semuanya, salam sehat untuk kita semua. Kali ini bertemu lagi dengan Miss Kusuma. Jadi, pada pertemuan ini kita akan belajar mengenai membuat gambar digital menggunakan program Inkscape. Ya, jadi sebelum Miss lakukan, ya, silahkan kalian, ya, para siswa kelas 5 siapkan buku dan alat tulis yang diperlukan. Siapkan dulu buku informatika kalian, ya, buku informatika kurikulum merdeka, buku Erlangganya. Siapkan, buka halaman 37. Nah, di buku tersebut sudah ada penjelasan beserta langkah-langkah yang akan kita lakukan bersama. Oke, siapkan bukunya, dibuka. Nah, membuat gambar digital. Oke, sebelum kita memulai pelajaran, pertama sudah siapkan alat tulis, buku tulis, dan buku informatikanya. Kemudian kita jangan lupa berdoa. Oke, sebagai pembiasaan yang baik sebelum kita memulai pelajaran. Oke, silahkan duduk dengan tenang dan kita akan berdoa. Berdoa dimulai. Berdoa selesai. Nah, ayo kita mulai sekarang. Oke, pertama-tama ya, siapkan ya perangkat kalian berupa komputer ataupun laptop yang kalian miliki. Ya, nanti bisa dipandu juga oleh orang tua kalian ya. Kita praktekkan sekarang. Oke, karena kita menggunakan aplikasi Inkscape, jadi setelah kalian mendownload dan menginstal tadi, kita simak video ini. Ya, kita akan melakukan pembuatan gambar digital, yaitu gambar hewan hari ini ya, gambar burung. Ya, nanti bisa dilihat di bukunya. Oke, buka dulu aplikasi Inkscape yang sudah kalian install tadi di perangkat. Klik 2 kali. Ya, tunggu loading membuka aplikasinya ya. Oke, tampilannya seperti ini jika kalian menggunakan versi Windows ya, versi Windows yang terbaru. Jadi, seperti yang Miss sudah jelaskan di video download dan instalasi, itu disesuaikan dengan perangkat kalian ya. Secara umum sama, tampilan awal itu mengarah kepada apakah kita akan membuka dokumen yang sudah kita buat ataupun meng-create atau membuat dokumen yang baru. Itu ya. Kita klik new document karena kita akan membuat dokumen yang baru. Klik new document, tunggu proses loadingnya. Nah, tampilannya akan seperti ini ya. Sekilas ya, jika Miss bandingkan dengan aplikasi lainnya, ada yang serupa mirip dengan ini ya, tapi ada beberapa memang perbedaannya, yaitu aplikasi Adobe Photoshop. Itu mirip beberapa dengan Inkscape ini, tapi tetap ada perbedaannya. Oke, sebentar dulu. Oke, pertama ya, kalian sudah melakukan, bukalah program Inkscape. Nah, itu silakan balik bukunya halaman 38. Kita akan praktekkan langkah-langkahnya. Jadi di sana ada sebanyak 21 langkah-langkah yang akan kita terapkan. Namun ya, pertama kali yang kalian lakukan ya, jangan baru kalian lihat langkah-langkahnya banyak kemudian kalian down, kalian ini langkah-langkahnya banyak jadi malas membuatnya. Tidak seperti itu ya. Langkah-langkah yang ada di buku kalian itu sudah lengkap ya, jadi akan lebih mudah buat kalian untuk mempraktekkan ya. Silahkan dipraktekkan dulu ya, pasti bisa.
Oke, yang pertama bukalah program Inkscape. Seperti ini. Sudah, kita lanjutkan ke langkah kedua, yaitu pilihlah menu file. Kita lihat menu file di mana? Di pojok atas kiri. Oke, klik file. Ikuti langkah di buku juga. Lalu klik dokumen properties untuk melakukan pengaturan dokumen. Mana dia? Di bawah sini. Oke, kita klik. Nah, tunggu dulu. Oke, di sini itu klik landscape yang terdapat di bagian orientation untuk mengatur posisi kertas mendatar atau horizontal. Untuk menutup jendela dokumen properties, klik tanda silang di sudut kanan atas. Nah, itu sudah detail penjelasannya. Kita terapkan sekarang. Yang mana yang diklik bagian sini? Orientation. Nah, kita pilih yang landscape yang bentuknya horizontal seperti ini. Oke, setelah ini kita klik X yang ada di sini, tanda silang. Nah, itu untuk menutup jendela dokumen properties tadi. Oke, sampai di sini kita lanjut ke langkah ketiga. Lihat di bukunya, ya, kita sudah beranjak ke halaman 39. Kamu akan membuat gambar burung seperti contoh di samping. Nah, dilihat bukunya ya. Kemudian kita akan lanjutkan ke langkah keempat, yaitu pertama, buatlah bentuk atau objek oval di area kerja. Caranya, klik icon oval di sebelah kiri layar atau create circles, ellipse, and arcs. Oke, pertama kita akan praktekkan. Nah, ini yang dimaksud, ellipse or arc tool. Ya, seperti ini. Klik ini, ya, silahkan dibuat di sini. Oke, jangan khawatir kalau ada seperti itu, kita fullkan. Oke, seperti ini. Sampai sini, ya. Dilihat di bukunya lagi. Nah, langkah kelima, letakkan kursor mouse di area kerja. Lalu buatlah objek oval. Ubahlah warna objek ovalmu dengan cara mengklik warna yang kamu inginkan di bagian bawah layar. Oke, warnanya kalau ini Miss pakai yang orange ya, sesuai yang di buku. Kalian bisa mengkreasikan menggunakan warna yang lainnya. Caranya bagaimana kalau ingin mengubah warna? Nah, sudah diklik bagian sini, silahkan boleh diubah warnanya. Misalkan pakai warna hijau. Nah, seperti ini. Warnanya, detail warna sudah di bawah ya, untuk memudahkan kalian. Kalau Miss tadi pakai yang orange, ya, yang orange. Nah, seperti ini. Nah, ya, kalau ini, ya, coba Miss pakai warna kuning. Kalau begitu, ya, kalian bisa sesuaikan warnanya ya. Mau pakai warna orange, mau pakai warna kuning, merah, dan lain sebagainya. Oke, seperti ini. Kita lanjutkan ke langkah ke-6. Berikutnya adalah ubahlah objek oval tersebut menjadi objek setengah oval. Caranya, klik icon oval, lalu pilih icon switch to arch di properti oval di bagian atas layar. Nah, kita langsung coba ya. Yang diklik adalah yang ini. Klik ini, kemudian kita pilih bagian sini. Lihat di pojokan atas. Nah, ini ada 4 yang ditawarkan di sini. Ya, ini satu grup ya sebenarnya. Kalian pilih yang ini. Pilih yang ini. Kemudian, nah, kita lanjutkan ke langkah ke-7. Arahkan kursor di lingkaran putih di sebelah kanan objek oval. Klik geser dan tarik mouse ke kiri membentuk setengah oval. Nah, yang diklik di sini. Nah, dilihat di bukunya, arahkan, tarik. Ya, seperti ini. Tarik sampai sini. Oke, sudah ya sampai sini. Nah, itu bisa diatur lagi. Nanti disesuaikan ya.
Kemudian, nah bentuk objek setengah ovalnya seperti ini. Oke, ini pas tengah. Kalau kalian mau mengkreasikan lagi agak cembung sedikit bentuknya atau agak membulat bentuknya, silahkan ya. Kita lanjut ke langkah ke-8. Oke, setelah selesai, klik icon select and transform object di sebelah kiri layar. Yang ini, tanda panah atas sini. Klik sini, kalian lanjut ke langkah ke-9. Nah, kalian lihat kan setelah diklik select ini ada tanda panah. Ya. Oke, ini bisa kalian atur lagi. Contoh seperti ini. Nah, agak begini. Kemudian kalian mau, nah, agak besarkan boleh. Ya. Kemudian lihat ke langkah ke-9. Untuk menyalin objek setengah oval, klik objek tersebut terlebih dahulu. Pilihlah menu edit lalu klik copy. Untuk meletakkan salinan, letakkan kursor di area kerja lalu pilihlah menu edit dan klik paste. Oke. Klik dulu ini, sudah. Kalian bisa miringkan seperti ini, boleh. Oke ya. Kita klik bagian edit, kemudian copy, edit lagi, lalu paste. Nah, seperti ini. Kalian bisa bawa ini ke bagian atas. Nah, ini sesuai yang diperlukan. Bagian mana? Sini misalkan. Boleh. Perhatikan contoh objek setengah oval yang sudah disalin pada gambar di samping. Nah, ini kita masih di langkah 9 ya. Jadi seperti ini. Kemudian kita lanjutkan ke langkah 10. Untuk memutar objek, klik objek sampai muncul panah melengkung yang membentuk frame. Klik ya. Nah, ini. Frame ini yang tanda titik-titik putus-putus ini. Nah, ini yang disebut frame. Kemudian klik salah satu panah melengkung dan putar objek sesuai keinginanmu. Nih, panah melengkung misalkan diputar ke sini. Putar, nah seperti itu, diputar sesuai, nah sesuai keperluan. Oke. Nah seperti ini misalkan. Oke, nanti diatur ya, bisa dibawa ke atas, di bawah, sama ya, nanti dilihat seperti ini. Atau mau ngikut cara Miss boleh ya, caranya seperti ini. Oke, kemudian kita lanjutkan ke langkah ke-11. Selain memutar objek, kamu juga dapat mengubah arah objek. Caranya klik icon select and transform object. Setelah itu klik salinan objek awal. Selanjutnya klik icon flip selected object horizontally. Nah, selain memutar objek, nah seperti tadi, selain memutar, nah seperti ini, kalian klik select and transform. Mana select and transform? Kita lihat di bukunya. Ya, ini dia. Select and transform object. Kemudian kita pilih flip selected object di bagian atas ini. Ya. Yang dimaksud adalah ini. Nah, itu yang dimaksud. Ya, supaya apa? Supaya gambar tadi terlihat rapi. Kalau menurut kalian belum rapi, boleh digeser ini. Nah, boleh seperti itu. Nah, seperti ini. Nah, kalau yang ini masih kurang, kalian nilai, boleh. Nah, seperti ini. Oke, menurut Miss sudah pas seperti ini bentuknya. Nanti silahkan diatur lagi ya.
Nah, kita lanjutkan ke langkah 12. Susunlah objek dalam urutan seperti gambar berikut dengan cara menariknya menggunakan mouse. Nah, diatur, nah seperti ini. Kalau masih kurang, kalian bisa atur lagi. Ya, klik select. Nah, seperti ini. Nah, kalian bisa atur lagi berapa yang kalian perlukan. Misalkan kalau ini, nah misal agak bawa ke atas sedikit, boleh ya, diatur, disesuaikan. Oke, kita lanjutkan ke langkah 13. Tambahkan objek lingkaran untuk kepala burung. Klik dahulu bentuk oval, lalu klik pilihan make the shape wool ellipse di bagian atas layar. Nah, klik bagian ellipse tadi ini. Nah, jangan khawatir kalau seperti ini, karena kalau di Inkscape itu memang didesain ya, didesain seperti ini. Mana bentuk terakhir yang kalian gunakan, maka itu yang akan muncul. Jika seperti ini, kalian bisa pakai full kan. Nah, seperti ini ya, bisa dilebarkan. Nah, seperti itu ya. Tahu nanti. Nah, seperti ini. Oke. Nah, maaf. Nah, itu ya, diarahkan langsung. Oke, kita lanjut ke langkah 14. Buatlah bentuk lingkaran untuk kepala burung. Sudah. Kemudian 15, untuk mengubah warna, klik objek yang akan diubah warnanya. Pilihlah warna yang kamu inginkan di bagian bawah layar. Silahkan ya, diatur. Kemudian kita jangan lupa membuat matanya. Oke, matanya belum ini ya. Silahkan diatur lagi. Oke, kita buat matanya sekarang. Warnanya bisa diubah ya. Misalkan pakai ini. Oke. Sini klik nih lagi, bawa ke sini. Nah, misalkan matanya agak besar seperti ini. Oke. Nanti dibuat ya, lagi dilanjutkan. Oke, kalau misalkan apa ya? Misalkan gambar ini ya, kalian mau ubah lagi, kalian bisa pakai keyboard kalian, klik Ctrl Z, maka dia akan kembali seperti semula bentuknya. Seperti ini ya. Kalau mau diulang ya, langkah yang tadi, dia akan kembali Ctrl Z. Nah, oke, ini juga selain kalian membuat gambar, ini juga dapat melatih kemampuan kalian dalam konsentrasi, dalam ketelitian ya, dan juga kreativitas kalian ya. Silahkan nanti ya dilatih lagi. Nah, membuat matanya, misalkan matanya sebesar ini, klik ini, arahkan ke sini. Misalkan Miss buat seperti ini. Oke, sampai sini kita akan membuat paruhnya. Sekarang ya, silakan lihat langkah ke-16, buatlah paruh burung. Klik create, star and polygons. Ubahlah banyak sudut menjadi 3. Yang mana yang dinamakan star and polygon? Yang ini. Bawahnya ya. Silahkan misalkan di create seperti ini. Nah, kalau misalkan jumlah sudutnya diminta 3, kalian bisa tambah di sini. 3, 4, bisa dikurang ya. Nah, seperti ini. Bisa. Kemudian kalau kalian mau, nah bentuknya misalkan agak membulat, boleh diatur lagi. Nah, ini ya bisa dikreasikan bentuknya.
Oke, tapi Miss pakai yang seperti ini. Kalau sudah, klik ini, kita arahkan ke sini. Kita mau kecilkan lagi, boleh. Nah, boleh ya. Nah, kalau ini Miss pakaikan warnanya kuning ya, supaya sama. Oke, seperti ini ya. Sampai sini kalian lanjut ke langkah 18. Setelah selesai, blok semua gambar dan pilih menu objek. Nah, ini maksudnya apa? Supaya gambarnya tidak tercecer. Kalian kan tadi buatnya satu persatu. Dari bentuk badan, kemudian mata, kemudian kepala, sampai dengan paruh seperti ini. Supaya nanti gambarnya menjadi satu kesatuan yang utuh. Itu maksudnya. Oke, kita lanjutkan. Langkah 18, klik menu objek, klik group untuk menggabungkan semua objek. Tujuan menggabungkan semua objek adalah agar ketika objek burung dipindahkan, maka semua objek yang membentuk gambar burung ikut juga berpindah. Nah, supaya lebih mengerti lagi, nah kita terapkan. Klik select ini ya. Kalian pilih bagian sini ya, sampai muncul seperti ini. Sampai sini ya, maka akan terselect atau terpilih semua dari kepala, paruh sampai dengan badan seperti ini. Klik bagian objek sini, kalian klik bagian group. Nih, ada group dan ungroup. Group itu menjadikan satu, sedangkan ungroup menjadikan terpisah. Oke, itu singkatnya. Kita klik group. Nah, untuk memastikan bahwa gambar sudah benar-benar group atau sudah benar-benar menyatu ya, kita lanjut ke langkah 19. Itu tandanya panah-panah akan mengelilingi satu bentuk utuh. Nah, seperti ini. Frame, ada panah satu, masing-masing satu, seperti ini. Oke. Nah, kita klik lagi. Nah, muncul. Jadi itu artinya sudah benar bahwa kita memilih grup tadi. Oke, kemudian langkah ke-20. Simpanlah gambarmu dengan nama file, nama kelas latihan. Kalau di sini, Miss coba arahkan kalian untuk menyimpan dengan nama file ya, seperti ini. Kita ikuti ya, ikuti sama-sama. Klik file, kemudian save. Nah, seperti ini. Nah, kalau seperti ini tampilannya, kita klik libraries. Nah, kalau Miss pilih menyimpan di dokumen. Kalau kalian silahkan nanti disesuaikan ya, nanti ada arahan Miss lebih lanjut di sekolah. Kalau ini Miss berikan nama Miss sendiri, Kusuma. Nah, seperti ini, Kusuma. Misalkan kelasnya, misalkan 5A begitu. Kemudian gambar burung, misalkan seperti itu ya. Nanti untuk nama file itu akan ada arahan lebih lanjut. Untuk latihan kali ini silahkan nanti kalian kreasikan. Oke, kita klik save. Nah, maka akan merubah di sini di title bar program Inkscape. Jadi Kusuma 5A gambar burung. Nah, di sana. Kemudian kita lanjutkan baca langkah ke-20. File akan tersimpan dalam format .svg. Untuk menyimpan dalam format gambar .png, pilihlah menu file, lalu klik export. Selanjutnya klik export, file akan tersimpan pada format PNG. Nah, ini kita tadi menyimpan itu formatnya .svg.
SVG seperti ini ya. Untuk kita merubah menjadi gambar yang berekstensi atau mempunyai format file PNG, kita pilih di file, kita klik export. Export itu untuk mengubah ya menjadi bentuk PNG tadi ya, dia merubah ekstensi file, itu fungsinya. Oke, kita lihat di sini ya, kita klik saja langsung export, klik export seperti ini. Oke, maaf tadi kita lanjutkan export. Oke. Nah, untuk melihat file yang tadi kita coba klik di sini. Ya. Di sini ya, di bagian dokumen. Oke, di bagian dokumen gambar yang tadi itu ya Kusuma 5A. Nah, ini dia. Kita masuk ke penjelasan ke 21. Kamu mempunyai dua file ekstensi yang berbeda, yaitu SVG dan PNG. PNG atau Portable Network Graphics merupakan gambar raster yang tersusun atas pixel. Satuannya pixel, itu mudah mengingatnya. Kemudian kalau SVG, Scalable Vector Graphic, itu merupakan gambar vektor. Ukuran file SVG lebih kecil dari file PNG. Ya, file SVG biasanya digunakan untuk gambar-gambar yang lebih sederhana. Sementara itu, file PNG digunakan untuk gambar-gambar yang lebih rumit. Ya, kita sambil mengubah bentuknya. Kalau tadi ya Miss sudah simpankan. Nah, nih kalau PNG, nah seperti ini ya, kita klik. Nah, ini yang tadi kita buat. Oke, ini SVG, ini dia ya, seperti itu. Nanti ini ya, ini tadi maaf misalnya ada kesalahan terkait dengan penyimpanannya, nanti ini bisa di create ya, nanti ini bisa diatur. Oke, tidak harus seperti ini, nanti bisa diatur. Oke, sampai sini ya langkah-langkah kita sudah selesai kita terapkan membuat gambar digital, yaitu gambar burung. Oke, nanti bisa dikreasikan lagi ya untuk praktek di sekolah. Inilah yang akan kita terapkan bersama-sama. Oke, selamat mencoba di rumah. Persiapkan diri kalian dengan sebaik mungkin, baca bukunya, dan juga kalau kalian memang ada perangkat komputer ataupun laptop, silahkan lakukan download instalasi itu dan juga cobalah gambar ini. Semakin kalian banyak mencoba ya, semakin terus berlatih, maka kalian akan semakin fasih dan bisa melakukannya dengan lancar. Oke, selamat mencoba dan kita akan bertemu di pertemuan kelas di sekolah. Oke, siapkan diri dan jangan lupa membawa alat-alat pelajarannya, buku tulis, buku informatika, dan alat tulisnya ya. Ingat, jaga kesehatan. Sekian dan terima kasih.